Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan da alona kan Jovi. Tadakkel ti pabayadan ni Jovi iti pagadalan. Marigatan ni Jovi ang mangisakad. Tado dagiti rumban nga aramiden na iti pagadalan. At damot na panunot ni Rex, tapno saan ang marigatan ni Jovi. Iti panagrubwat ni Rex amapan iti universidad. At daimbaga kankwana ti empleyado na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yumanin dagiti managdakdakos. Ha? Kasanong agpaiso no addadamanan? Ang mga namaulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayum ko a pulis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapol nga adda akanayon ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naanama panijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo ide, sir. As-asidag ka no nga minijay. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wan nanang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandaniak agturpos. No addala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasi kan ni boss ko, nanang. Barang pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jaklam mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na kun iti restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan iti pagadalan. Ita, saan ka mo naliday? Kwa nga min friend. Naggapuak iti pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawak. Tada ka nun ang bayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang uno kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Adda ka di mo't na utang mo. Nanang, adda ang bayad. Ha? Di damot ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Nanang, napan iti restaurant ti lalaki abinayadak idi ti plete na. Saan nga ta nga iso? Ha? Adda ka di mabalinday di alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Ang imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawus na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na. No iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan nyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka diti intedyo, sir. Sigurado adin naawatan no kwarta ti ited ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako nayo, sir? Napanak iti pagadalan da. Dinamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan? Di na amo abinayadan nyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalakid diti tuition fee na, sir. Iti dadya kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati akwarta na.
Idinto tati imbayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tiping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, ti dida tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang nireport kada tayo. Dayta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasda, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapno awan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir? Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwag na danbanag tin report ko may papan iti hold-upper. Sigud samot awan tagdagi jay. Ngam nagalis ti biyag da. Uray kasano ti kinagalis da. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga aramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo arota ti pagpagnak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayuna no ijay ti pagnaam. Manmano ngamin ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira nala siguro. Adamot boss alimabas, hindi pinanawan dakdag iti ama nagdakdakas. No nakarubber shoes kayo siguro. Amang ano inalada pa yan. Agpakada aksapay dito yung restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements iti school. Nagado a reports kan research a masapul nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Dayta laang Dayta nga ro ti parikot ko. Ngam no saan ko mat ang maaramid dagiti requirements. Kasano ang makaturposa? Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Ang kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Angam no di na kayat, kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makita yo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno dayta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. Numasawar tayo ti mall. Mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Di tayo pa'y nga tamakita day at tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayaat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Damot mabalin tayo apang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. At daman damagikan ka? Kas may sa babae. Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka? Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagikan ka no anya na kita akayat ti babae. No, siyak.
Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag a masetas, ta saan a malaylay, sir. Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mo ti alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita ak man iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan nyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti Master Ki. No adda kursunadak ako tse. Iso ti pangaramatak iti Master Ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing. Maditidakkel alugan. Tas saan tayo ang mayunag iti nalumang asyam. Agian tayo nga rod iti igid. Agiin na dayo tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw, nga agur-uray tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalatamat siguro, tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalok iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day ta abalasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursonada iti balasang. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kayat ko nga arman na di abalasang. Ha? Uray siya, sir. Kat addamat plano ka mangaram iti nasaw abalasang. Adda amin ken kaakarbengan. No asino ti sungbatan na kanata, iso tinagasat. Ha? Saan kayo nga agungat no armak, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi? Tapno paritak dagiti agaram ken kuana. Masikuran akong dito'y garahe. Mapantayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Oh, ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itayin. Nitaulitan na tayo laang. Kunak at tangiwat mo. Kaamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalasong. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbag lakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anap ang lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kayat ko nga rod adamagan, no talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa kakumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. Nusingiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga rod. Ay, wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlang, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir? Wan nga ron. Kasanon na awan bakante a pagparkingan. Ha? Kasla pumanaw ti may sa alugan. Wan nga paiso. Urayin ta makapanaw. Tayo dyan ti pangiparkingan tayo tilugan. Sige, sir. Dayayan. Nabakan tiyan tinagapuan na.
nakamask kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ng iti kakadwana. Kas lagdardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawon ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan ang makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, pataya bungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.